Hea meel on öelda tere hommikust meie täna hommikustele esimestele külalistele. Täna ongi selline väga hea jutuajamise ilm, toas istumise ja jutuajamise ilm. Kaugelt Soometsa külast on meile jõudnud külla Krista Havakuk. Tere hommikust. Ja Aino Silvi ja Liis ja Helene. Helene tegelikult tulnud lausa Belgiast. Ja see, miks te täna hommikul siin olete, on põhjus väga lihtne. Soometsa külas toimub väga uhke nimega üritus Suveakadeemia 2008. Võib-olla ma lasen kohe Suveakadeemia enda osalistele rääkida sellest. Mis asi on Suveakadeemia 2008? Mis üritus on? Suveakadeemia on siis selline asi, kus üle Euroopa tulevad noored ja ka Eesti noored. Ja see on nagu vabatahtlike laager, tehakse tööd, nähakse Eestit ja üldse võetakse koos ette igasuguseid ettevõtmisi. Mm-hmm. Milline see akadeemiline külg selle juures on? Mis sellised kõige põnevamad asjad teie jaoks on? Võib-olla näiteks see, et erinevate kultuuride õhtu, et tutvustatakse enda riike ja näiteks rahvustoite kas või. Mm-hmm. See on siis akadeemiline pool. See on juba toimunud? On toimunud, jah. Mida te Eesti toitudest näiteks kas või Helenele pakkusite? Näiteks me oleme üritanud kama tutvustada ja see on eriti naljakas, sest inglise keeles sellist sõna ei ole, millega seda tutvustada. Aha. Ja verivorsti ja hapukapsastike. See on nagu selline trikk, millega alati välismaalased nagu endast välja saab. Mm-hmm, just. No, te aitate natukene tõlkida. Helen on tulnud Belgiast. Kuidas Soometsa külas tundub? See ei ole vist päris tavaline paik. Oled sa ennem olnud sellises kohas nagu Soometsa küla? Would you like it in Soometsa? Have you ever been before in like place in Soometsa? No, I think I haven't. I have to say I like it very much. In your country you have much wood and much nature and I'm not used to that. I come from a city and I think it's very beautiful. Mm-hmm. Ja et talle väga meeldib siin ja talle kõige rohkem meeldib siin, et siin on nii palju metsasid ja puid, et ise tuleb suurest linnast, et ta ei ole selle karjunud. No kas linnatüdrukul on nagu lihtne hakkama saada sellega, et poodi ei ole ja baari ei ole ja diskoteegist rääkimata, et need kõik kusagil väga kaugel asuvad? Is it difficult to be in a place where you don't have shop and discotheque and bar and thing? Not really, because I live in a city, so I have a discotheque and a shop every day. So I don't mind when I don't can have it rest. For yeah, yeah okay. When I don't have it for 2 weeks, it's quite relaxing actually. Yeah. Et see on lõõgastav olla nüüd keemal sellest linnamelust. No kus kohas selline idee Krista tuli, et hakata sellist noorte laagrit teie külas korraldama? No idee tuli tegelikult sellest, et meil on päris palju peresid, kus on 2-3 last selles väikeses külas. Mm-hmm. Ja nagu te ise ütlesite, et ei ole poodi ega kauplust. Ja külaselt siis võttis kätte ja ehitas külamajamale. Ja meie eesmärgiks oli, et need noored, kes siis külas elavad, saavad nii-öeldes juured alla koha peal ja tulevikus siis jätkavad seda emad-isad algatatud tööd. Ja ega siis need noored muidu ei tule, kui emad-isad ise seda tegevust ei toeta. Ja sellepärast oleme siis 3 aastat oma noortele ise erinevate projektide kaudu üritusi korraldanud. Ja täna võib juba rõõmuga öelda, et need noored, kes 3 aastat tagasi esimest korda akadeemias oli, on täna ise juba selles laagris vabatahtlikud. Nii et nii see külaelu edasi lähebki. Kui lihtne noori selle nii-öelda tegevuse ja tööga meelitada on, sest tuleb ju teha mingid asju ja suvel oleks ju palju lahedam kusagil röötsakil justkui. Kui hea meelega nad kaasa tulevad? Tegelikult tulevad väga hea meelega ja seegi on, et kui kõik külanoored nüüd otseselt ei osale akadeemias, siis õhtuti palliplatsi peal tullakse kokku ja mängitakse, nii et ega meil suuri probleeme nüüd meelitamisega olnud ei ole. Pigem vahel tuleb õhtuti öelda oma noortele, et nüüd on teistel aeg magama minna, sest homme ootab tööpäev. Ja kui tööd on vaja teha, siis ka muul ajal talgute korras ikkagi noored osalevad, sest kõik meie tegevused on olnud koos laste ja noortega. Võib-olla see on ka hea motivaator, kui tulevad välismalt noored ja vaadatakse, et kui nemad juba teevad tööd, siis peame meiega tegema. Ja täpselt nii ta on. Aga eks Eesti noortel on ju endal ka suvised omad tööd ja siis me niimoodi katsume jagada, et jätkuks kõigile tegevust. Ma natuke küsin selle Suveakadeemia kõrvalt ka. No, Soometsa küla on saanud 2007. aasta küla tiitli Pärnumaal. Mis teile tundub, mis on see käivitamismootor või mis see käivitaja on olnud, et Soometsa külas on elu niimoodi käima läinud, et seda on märganud isegi teised? Võib-olla see käivitamise mootor on just see, et küla, mis asub keskustest kaugel, meil on valla keskusesse 12 kilomeetrit ja kuna see liikumine ei ole väga lihtne, siis on just see inimesed ise võtnud aktiivsuse ja kuna kooskäimise kohta ei ole, siis võeti kätte ja ehitati see nii-öeldes Euroopa Liidu toel endale ise üles ja kogu vastutus on külaseltsil endal.
nii et kõik see, mis majas toimub, kõik elektrik, kütted tuleb ikkagi külaseltsil endal tegutseda. Mm-hmm. Nii et ma arvan, et see ongi see motivaator, et kui ei ole seda lähedalt võtta, siis tuleb ise teha. No, see, me oleme nüüd rääkinud sellest majast ja me oleme rääkinud sellest laagrist, mida te korraldate. Millised tegevusi veel on külaseltsil, mida te aasta jooksul teete? Meil on ka selline põnev asi, et te teate, et Eestil on väga terav probleem näiteks prügimajandus. Mm-hmm. Siis kuna sellises hajakülas on väga keeruline igal ühele prügikasti ukse taha panna, siis külaselts näiteks pakub sellist kogukonnateenust, kus siis külaselts hoolitseb selle eest, et küla prügi saaks koos viidud ja pered on siis külaseltsiga liitunud. Ja teine selline tõsine asi on internet, mida ka ju igal ühele ei pruugi olla sinna metsa taha võimalik viia ja jälle külaselts on siis appi tulnud ja korraldas ära selle, et inimesed saaksid internetti. Nii et sellised väga lihtsad asjad, aga tegelikult eluliselt olulised, et inimesed saaksid maal elamisväärselt elada. Kas te oskate anda mingi sellise retsepti ka, kuidas nagu inimesed panna ühte sammu kõndima, kui me teame, et eestlased on suhteliselt suured individualistid ja selline naabrist parem olemine on väga paljudes olukordades selline elukreedo, mis ime nippi kaudu te nii-öelda küla ühtemoodi hingama saite? Võibolla, ega ime nippi ei olegi, aga ma ise arvan, et sellised head külad tegutsevad siis, kui kõik uued ei ole võõrad, vaid on kohe omad mm-hmm. ja eesmärk või, et millises külas elada tahetakse. Kui see on kokku lepitud, siis ma ei näe, et oleks mingid probleeme sellises koostöös. No, no, räägime Suveakadeemias ka veel paar sõnad, et hommikul vara siia tulnud ja loomulikult tahate rääkida. Mis täna toimub? Mis laagripäev täna ette näeb? Täna on üle pika selline päev, et me saame väikses külast välja. Nii. Ja et laagri lapsed lähevad Pärnu linna. Lähevad randa täna. Ja üritavad randa minna. Rand on hea tüüd, täna saab rahulikult rannas just, olla. Just. Mis asju te veel teete? Kui kaua, mis ajani Suveakadeemia kestab? Ametlikult lõpeb 10. august. Nii. Mis asjad planeeritud veel on? Kindlasti on, tuleb hobustega retk metsa. Ja külade vaheline spordipäev, kus siis rahvusvaheline võistkond välja pannakse. Mm-hmm. Ja tööd on vaja veel teha. Ja tööd on vaja teha. Tüüd, aga Urmas ja Krista siin rääksid külaasjadest ja tõsistest asjadest. Kas te olete ka tänu nendele laagritele hakkanud mõtlema, kuidagi ka teie aktiivsusest loeb see, kuidas tegelikult elu edasi läheb? Ja kindlasti. Esimeses laagris ma olen lihtsalt osale, aga nüüd on täiesti ise korraldaja roll juba. Et selline missioonitunne on kuidagi tekinud. Ja kindlasti. Annab see teile edaspiiseks eluks ka kuidagi kogemust ja on, kindlasti. Väga suur kogemus on kasvi keele praktika olles. Kes veel laagris on, kui Helene on Belgiast, kus kohas teised noored on teile tulnud? Neli tükki on praegu Prantsusmaalt, kaks poissi ja kaks tüdrukut, mm-hmm. siis on kaks Itaallast ja üks Saksa tüdruk. Kas eelmiste aastate nii-öelda laagris käijatega on kontaktid säilinud ka? Jah, suhtleme. Olete saanud ise teisele poole ka külla minna? Ei veel. Vist seda või mõttes. No, jõuab. Kindlasti. Suur aitäh teile ja väga põnev oli teiega kohtuda. Soomese külas siis sellised põnevad asjad toimuvad. Saitse pilte ka näidata? Sain pilte näidata. Olgena.